librero del siglo pasado. Vendo libros de sumar, vendo libros enciclopedias, vendo libros de maratones, vendo libros de exámenes, vendo libros de princesas aburridas. Vendo libros de pasatiempos difíciles, vendo libros de inglés imposible. En medio de la feria salen los comelibros y dicen a los libreros: vendernos, vendernos libros, libros de piratas, libros de niños divertidos, traviesos. Libros de Star Wars, libros de aventuras en Marte, libros de sombreros de rayas multicolores. Bajar el micro. Libros de historias increíbles, libros de cuentos en versos para niños versos, libros de poetas que van en motocicleta, libros de tigres que llevan trompa, libros de brujos que se quedan sin poderes, libros de jirafas que no comen. Libros de marcianitos con pelos de leones, libros de puertas que comen personas, libros de ratones amigos de piedra. Si nos traéis todos estos libros, si leemos todas sus hojas, seremos árboles llenos de hojas, árboles personas. Tenéis que bajar la voz y echaros a... Bajar la voz, trabajar. Libros, libros y libros. Necesitamos muchos libros. León quiere ser maquinista del AVE. Necesita leer y aprender. Irati quiere ser dentista y profesora de infantil. Necesita leer y aprender. Mario quiere ser guardia civil. Necesita leer y aprender. Sayo quiere ser profesora de matemáticas. Necesita leer y aprender. Y Ariatu quiere ser profesora de lengua del Pío XII. Necesita leer y aprender. Yo quiero ser arquitecto o ser actor. Necesita leer y aprender. Libros, libros, libros. No podemos saber qué llegaremos a hacer. Pero lo que sí sabemos es que tenemos que seguir soñando y leyendo. Compren libros, señores y señores, niños y niñas. Muchos libros, libros y más libros. Somos Claudia y Sisto, representantes del Planeta Lector. Palabras, tenemos la cabeza llena de palabras. Muchas, muchas palabras. Libro, brontosaurio, oso, sopa, papel, pelma. Mandarina, naranja, jamón, montaña, ñandú, duquesa, sartén. Tentación. Onomatopeya. Nadar, dardo, dominó, noguera, rastrero. Rocinante. Tetera, ratatouille, inculto. Tomillo, metáfora, caballeros. Estrofa, protagonista, villano, caza recompensas. Letrafilia. Título, librería, escritor. Diccionario, contraportada, ilustrador, vida. Aleluya. Boceto, borrador, escribano, título. Prólogo, página, portada. Llover, lluvia de palabras. Palabras que aprendemos, vivimos y soñamos. A través de los libros. La feria del libro, lugar del sueño.